The amount of support we've had in such a short amount of time is crazy. I had a really good time. I'm working on this solo. The name is Passage. Hola, soc Marc Lapuerta i estic aquí a l'Obrador en aquest increïble espai. Bien estar aquí, al Obrador, porque vivimos aquí, comemos aquí, dormimos aquí, trabajamos aquí. De momento no contamos con móviles. Estic aquí a l'Obrador, he treballat en un projecte